Ekseni Nkosi yami phakathi kwethu diyabulisa ke ekseni namhlanje kuye umoya oyingcwele. Diyabulisa ke kutata umpostile, diyabulisa ke kupastor, diyabulisa ke kumzimba wonke wenkosi Yesu. Amen. Ndinguphozisa ke igama lami. Ndizalwa kule dolophu yalapha eDutywa kule mhlaba waseGwadana, ndisinsiwe. Uyese ngakhanga yemnqamlezweni khangibekho insindiso yami ukuze kuzaleke insindiso yami bekunyanzelekile aqala monxozwe aphikwe ngabantu ebecinga udlana betafileni. Ngoba sometimes xa ngabana umuntu ehamba kakuhle noThixo okanye ehamba kakuhle endleleni kaThixo kuyanyanzeleka kube khona abazojikela inyaniso sebeyingcamle. Hallelujah. Icela sithile iBhayibhile encwadi kaMateyu chapter 26 naku 27. So silapha ke ngoku emnqamlezweni uJesu apha uze matyaleni. Matthew chapter 26 and 27. Ekhaya esolweni kune esithembiso uvuma wena ekhaya esolweni kune esithembiso ekhaya
Matthew chapter 26. Oh Jesus. Siya ku verse 57. Cwadi kaMateyu chapter number 26 verse number 57. Inhloko ndaba uYesu uyabanjwa. Jesus. Verse number 57. Abo ke bambambayo uYesu bamholela kuKhayafa umbingeleli omkhulu. Apho babehlanganisene khona ababhali namadoda amakhulu. 58. Ke kaloku uPetros wayemlandela ebekele kude kodwa kwaya entendelezweni yendlu yombingeleli omkhulu. Engene ngaphakathi wahlala phansi namadindala ukuba abone isiphelo. 59. Ke kaloku baye ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu nenhlanganiso yamatyala iphelele befuna ubungqina obubuxoki ngoYesu ukuze bambulale ababufumananga. 60. Nangona afikayo amangqina abuxoki abamaninzi ababufumananga. Enkosi, ndicela siye 27 ku verse number 19. Jesus. Matthew chapter 27 verse number 19. uYesu phambi koPilato. 19. Akubona ukuba uhlele esihlalweni sokugweba. Umfazi wakhe wathumela kuye esithi, uze ungabi nakuthini kulomuntu ulilungisa, kuba namhlanje ndive izinto ezininzi ezinzima ephupheni ngenxa yakhe. 20. Kodwa ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu bazeyisela izihlwele ekuthini zicele uBharabhasi. Enkosi. Jesus. Apha siva uYesu ephambi kwebhunga. Look. Kuziwe enhlanganisweni. uYesu, egama lithi Yesu ligama elithetha ukukhulula okanye ukusindisa. Siva ke ngomsindisi namhlanje eze enhlanganisweni uzokuxoxa. iBhayibhile xa ithetha kwakukhangelwa ubungqina obubuxoki babungekho bona, kodwa kwakukhangelwa uba akukho nepisanyana na esinothi sifumane. Uyayiphendula uverse number 60 uthi khange babufumane. uKhayafa nabantu abahlali nabo abengumbingelelo
kusenziwe thini ayidingeki into enesiphako ukuze lihambe kahle isiko kufuneka lingabi nasiphako. uJesu sive iBhayibhile ithi kakabena lokwatyala. iBhayibhile xa ithetha njengoba eqaliswe kuKhayafa waphuma kuleyo akalifumani ityala waya kuHanasi bazama ukwenza akho nto baye bayifumana. kwakhona uPilato lithi izwi lenkosi xa lithetha uPilato ukhe wazama ukumncina khangela kodwa khangabone nto. yeyathathu le ijaji okanye abantu abakhulu baxakiwe sizothi sithini isizathu saloo nto. yintoni esinothi siyifumene because akho nto siyifumanayo. My God. so ithi iBhayibhile xa ithetha hayi nkosi yami bangcwele ithi iBhayibhile kaniboneke isithole My God. ithi iBhayibhile xa ithetha ukumkani uPilato uhlele endaweni yokugweba. amen. kulapho i-final decision iphuma khona. ithi iBhayibhile xa ngabani ithetha kwathi unkosikazi wakhe wathi ndixelele ungakhuleke lo mntu umenze nto ephupheni uThixo ondixelela ntoni wabanga ndikule ndawo. ithi izwi lenkosi xa lithetha hayi nkosi yami emveni koko uPilato wabiza amanzi. ukubiza amanzi wahlapha izandla zakhe. umnikelelo omkhulu wahlapha izandla zakhe ukuba mnandi kuPilato. ewe ndiyayazi ukuba ndiyayazi uba ndingoyena omkhulu but kulo mntu akho tyala ndilibonayo. ndilibonayo nje uPilato. jonga nantsi indaba usathandaza. unkosikazi katata uPilato uthetha ukuthi kakho abantu bekhona abathandazi. zikhona izinto usathana ngalongena ngazo ngoba kukhona abahleliyo hayi noba gweba yakagweba hayibo kodwa ngoba kukhona ohleli edwaleni okhalani ubusuku nemini. hayibo asihleli kakuhle uyasitshila asihleli kakuhle uyathetha ngamaphupha asihleli kakuhle uyasiqina leliphityala alibona kuYesu leliphityala. Yes,